7-абилеб бутӀа. Шамил хӀежалде ин ва Мадинаялда накълулъи. Шамил Истамбулалде ин. Исламалъул султӀан ГӀабдул-ГӀазиз хан адаб гьабун гьесда данде вахъана Хьаргабиса кӀудияв ТӀалхӀат. Шамилица Одессаялда щуго къо бана. 18-абилеб маялъ Истамбулалде унеб гамида эменги тӀовитӀун, ГъазимухӀаммад Киевалде тӀадвуссана. Гьеб мехалъ МухӀаммад ШафигӀ пачаясул аскаралда хъулухъ гьабулев вукӀана. Пачаяс имамасда цадахъ хӀеж борхизе 70 дагъистаниясеги изну кьуна ва Истамбулалде щвезегӀан Шамил рекӀине хасаб гамаги битӀана. Босфоралъул къварилъиялдасан Истамбулалъул лъелъе лъугьаравго некӀсияб шагьаралъул берцинлъиялъ имам хӀайран гьавуна. Гьес аскӀор рукӀаразда рагӀулеб хӀалалъ хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Истамбулалъул хӀакъалъулъ бицараб хӀадис цӀалана. Бусурбабаз КъустӀантӀин, Истамбул, шагьар кверде босизе буго. Гьеб кверде босарав амир бищун лъикӀав вукӀине вуго, гьесул аскарги бищун лъикӀаб букӀине буго, – ян. Шамил рекӀараб гама шагьаралде гӀагарлъулаго, Селимие абураб бакӀалдасан имам кӀодо гьавун кьвагьулел кӀудиял гӀарадабазул гъугъай бахъана. Шамил хӀежалде вачӀунев вукӀин лъайдал, турказул султӀан ГӀабдул-ГӀазиз гьесде дандчӀвазе хӀадурлъана. ГӀемерал соназ имамасул рагъда хадуб халккун рукӀарал турказе бищун вокьулев чилъун вукӀана имам Шамил. Кидадай асирлъудаса Дагъистаналъул гъалбацӀ имам Шамил ворчӀилаян ралагьун рукӀана гьел. Истамбулалде щолаго, Шамил рекӀараб гамида дандчӀвазе султӀанасул 14 гьитӀинаб гама бачӀана. АскӀорегӀанги рачӀун, гьез имамги гьесул хъизанги жодохъего рачана. Шамилида дандчӀвазе бачӀараб халкъалъ ралъдал рагӀал цӀун букӀана. Падишагьасул чӀухӀизабун къачӀараб гамидаги рекӀун, Шамил Долмабахче абулеб къалгӀаялде вачӀана. СултӀан ГӀабдул-ГӀазиз аскӀосел гӀадамалги рачун, Шамилида дандчӀвазе къалгӀаялъул кӀалтӀе вахана. Турказул султӀанасул кигӀан кӀудияб даражаялъул чиясдасаги данде къватӀиве вахъунев гӀадат букӀинчӀо. Гьеб букӀана тӀоцебесеб нухалъ султӀанас гьоболасул гьабураб гьединаб хӀурмат. СултӀанас имамасул квералда убачги гьабун абуна: «Валлагь, дир эмен султӀан МахӀмуд хабалъа вахъун вукӀаравани, дун гьадигӀан цӀакъ вохизе вукӀинчӀо», – ян. Гьелде щвезегӀан тарихалда жаниб турказул цониги султӀанас лъилниги квералда убач гьабун букӀинчӀо. Гьединлъидал султӀанас Шамилил квералда убач гьабиялъул хабар Истамбулалда хехго тӀибитӀана. Хункар Шамилида цун гӀодов чӀана ва гьес имамасул квер лъухьулеб букӀана. «Дир хирияв ва хӀурмат тӀадегӀанав гьобол», – ян абулеб султӀанас имамасда. «Дир киналго каваби дуе рагьарал руго. Дуца щиб абуниги, гьеб тӀубазе ниж хӀадурал руго. Нижее бищун къиматав гьоболлъун вугев дурги, дур хъизан-лъималазулги бокьараб тӀадкъай тӀубазе щвей дир хӀукуматалъе кӀудияб рохеллъун букӀине буго», – абулеб буго турказул султӀанас, имам Шамил гӀадин цониги хан гӀумруялъ кӀодо гьавичӀилан. Имамас султӀанасе лъикӀал рагӀабазухъ баркала кьуна ва жиндие хъизан-лъималазеги хӀежалде ине гурони къваригӀараб жо щибго гьечӀилан абуна. Цинги Шамилица падишагьасда абуна: «Хирияв султӀан, бищун кӀудияб сайигъатлъун дие букӀинаан, цохӀо Аллагьасде мугъги чӀван, нижеца 30 соналъ гъазават гьабулаго, дур аскаралъул кумек щварабани. Амма дуда яги дур вац ГӀабдул-Мажидида яргъидалъунцин нижее кумек гьабизе кӀвечӀо. Хасго Крималъул рагъ байбихьиялъ нужее кьураб кӀудияб ресалдасан пайдаги босичӀого, гӀурусазул бащдаб миллионгӀанасеб армияда данде багъизе нужеца Кавказ жибго рехун тана. Жакъа дуда цеве дун гӀадин метер мунго Аллагьасда цеве чӀараб къоялъ нижее кьураб рагӀи хвезабиялъухъ дуца жаваб кьезе буго», – ян. Турказул султӀанас жиндирго гӀайиб бацӀцӀине гӀадин, имамасул кӀиябго кверги босун, жиндирго ботӀрода лъуна ва Шамилида абуна: Цебе дир бетӀер букӀинчӀо, бетӀерчӀахъаяв имам. Гьаб сагӀат дун дуца абурабщинаб гьабизе хӀадурав вуго, – ян. Кавказалъул халкъаз пачаясул аскаразда данде гьабураб гъазаваталъул бицунаго, имамас султӀанасда абуна: «Кавказ буго Азияги Европаги цолъулеб бакӀ. Кавказалда кверщел гьабураб къуват гьел континентазда тӀад кверщел бугеблъун букӀине буго. Гьединлъидал хатгӀанасеб Кавказалъул гъазизабазул къисмат турказги тӀолабго бусурбан дуниялалъги жодор къисматлъун рикӀкӀине кколаан. Нужер умумуз Кавказалъул бусурбабазе кумек гьабун букӀарабани, гьанже ахӀвал-хӀал батӀайисаб букӀунаан. Нужеца Европаялъе бетӀер къулизе ккелароан. Ниж, Кавказалъул бусурбанал халкъалги, гьадигӀан ятимаб хӀалалда хутӀилароан». «БитӀараб буго, хӀурматияв имам, – ан абуна султӀанас. – Дир кӀудияв эмен СултӀан Сулейманица Кавказ жидерго кверщаликье бачун букӀана. Пайда щиб, тӀоцевесев СултӀан АхӀмадил ва кӀиабилев СултӀан ГӀусманил заманаялъ ахӀвал-хӀал бигъиналъги, питнаби загьирлъиялъги ва Ираналъул рагъ ккеялъги нижее Кавказалда тӀад кверщел гьабизе рес кьечӀо. КъоанагӀан гӀусманиязул пачалихъ загӀиплъизе байбихьана. Нижер кӀудияв шималияв мадугьал Россиялъул рахъалдаса букӀараб хӀинкъиялъеги нужее кумек гьабизе нижее рес букӀинчӀо», – ян. Киве щваниги, имам рекӀараб гьакида тӀаде бакӀарулеб букӀана гӀемераб халкъ. Щибаб къойил къаси сордо бащалъизегӀан имам рещтӀараб рокъоре нахъаса къотӀичӀого рачӀунел рукӀана гӀалимзаби. Гьез имамасда жидедаго ричӀчӀизе захӀматал шаргӀалъул суал-масъалаби цӀехолел рукӀана. Имамас киназего мухӀканал жавабал кьолел рукӀана. Щивасе къваригӀун букӀана имамасул квералда убач гьабизе ва гьесул парталалда хъвазе. ГӀемер къо бихьулеб букӀана имамасда цадахъ рукӀарал хъулухъчагӀазда гьесда тӀаде бакӀарараб халкъалда гъорлъан имамасе нух бахъизе. Цо къоялъ Истамбулалъул гӀолохъаби Шамил рекӀараб гьакидаса чуялги риччан, гьезул бакӀалда жидецаго гьоко хадуб цӀазе лъугьана. Гьединаб адаб турказ гьабидал, щиб гьабилебали лъаларого, хӀайранлъун вукӀана имам. Истамбулалда данделъун ва Шамилида цадахъ хӀежалде ине хӀадурлъун вукӀана Дагъистаналдаса мугьажирзабазул 500-гӀан чи. Шамилица киназдаго абулеб букӀана, паризияб хӀежги тӀубан, ахирал къоял Мадинаялда хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мадугьалихъ тӀамил гурони, жиндие къваригӀараб жо щибго гьечӀила. Падишагьас Истамбулалда вукӀарав пачаясул илчи Игнатьев жиндихъего ахӀана ва гьесда абуна, пачаясда абейин, нижер хӀурматияв гьобол Мадинаялда гӀумру гьабизе теян. Турказул султӀан щибаб рузман базе мажгиталде имамгун цадахъ унаан. Гьенире ракӀарулаан аза-азар гӀадамал. Мажгиталдаса нахъе султӀанасул гьакидаги рекӀун унаан Шамил. Истамбулалда вукӀаго, Шамилица гӀурус пачаяс жиндиего гьабураб хӀурматалъул бицунеб букӀана. Турказул пачалихъалъул къватӀисел ишазул вазир Мегьмед Пашаца имамасда абуна, жидер султӀанасги дур гӀезегӀан адаб гьабулеб бугилан. «БитӀараб буго, – ян абуна Шамилица. – Нужее дун вуго 30-гӀан соналъ исламалъе гӀоло гъазаваталда вагъарав нужер диналъул вац. Нужеца гьелъие гӀоло дир хӀурматги гьабулеб буго. 30 соналъ жидедаго данде вагъарав ва жидер гӀадамазул би гӀодобе тӀурав дие гӀурус пачаяс гьабураб лъикӀлъи дида кӀочон толаро», – ян. Турказул вазир щиб абилебали лъачӀого вуцӀцӀун чӀана. ТарихчагӀаз хъвалеб буго, гӀадатияб халкъалъул имамасде бугеб кӀудияб рокьиги хӀурматги бихьидал, рахӀат хварав султӀан ГӀабдул-ГӀазиз гьесда щакдаризе лъугьанила ва гьесда Кавказалъул багьадурасул рахъалдасан жидеего хӀинкъицин бихьанилан. СултӀанасе бищунго захӀмалъараб жо букӀана киданиги жиндир умумузе, султӀанзабазе яги жиндие гьабичӀеб адаб халкъалъ имамасул гьабулеб букӀин. Камилав мурщид, машгьурав гӀалимчи Багиниса ШугӀайб-афандияс «ТӀабакъат» абураб тӀехьалда хъвалеб буго: имам Шамил асир гьавуралдаса хадуб шаригӀат бесдал лъимер гӀадин хутӀана. Гьесда гӀалимзабаз анлъабилев ритӀухъав халифайин абулаан. Машгьурав халифа ГӀабдул-ГӀазизил ГӀумаридаса хадуб Дуниялалда шаригӀаталъул хӀукму камилго билълъинабурав имамлъи Шамилил гурони букӀинчӀо, – ян. СултӀанас жиндирго русбуздаги пайтоназдаги рекӀинавун, Шамил некӀсияб шагьаралъул тарихиял ва машгьурал бакӀазде зияраталъ вачана. Цо къоялъ СултӀанас Сирпичи майданалда хӀурматияв гьобол кӀодо гьавун, гугарухъабазул къецал тӀоритӀана. Гьенир рукӀаго, СултӀанас имамасда ургъел бикьун абуна: «ХӀурматияв имам, дир бищун рахӀат хварал суалазул цояб буго Мисриялъул суал. СултӀан МахӀмудил заманалдаса нахъе нижер вилаяталъул кколеб Мисриялъ жибго жиндаго чӀараб къираллъилъун букӀине хӀаракат бахъулеб буго. Дун хӀинкъун вуго Мисриялъул бетӀер ИсмагӀил-пашаца цогидал пачалихъазулгун къотӀиги гьабун, гьел гӀусманияздаса ратӀалъизе гурилан». Имамас гьесие жавабалъе гьадин абуна: «БетӀерчӀахъаяв Хункар, Мисри нужер хасаб вилаят ккола. Англиялда букӀараб данделъиялъги гьеб тасдикъ гьабуна. Гьединлъидал дир хӀисабалда кӀудияб рахӀат хвеялъе гьениб бакӀ гьечӀо. Гьеб вилаяталъ жиндиего хӀажатал шартӀал чӀезариги пайда бугеб жо буго. Мисриялъул ихтиярал гӀатӀилъунилан нужее щибго хӀинкъизе жоги гьечӀо. Мисри бусурбанаб пачалихъ бугелъул, исламалъул халифасда бухьун бугебгӀан мехалъ, гьеб батӀияб бакътӀерхьул пикруялъ гуккизе гьечӀо», – ян. Имамасухъ кӀвар кьун гӀенеккун вукӀана СултӀан. Гьес абуна: «БитӀараб буго, имам, яс жийго тани, гьей къолохъанасе яги зурмихъанасе росасе уна. Гьеб вилаяталда тӀад нижер кверщел загӀиплъани, гьелъ щиб гьабизе бугебали цохӀо БетӀергьан Аллагьасда гурони лъаларо. Дида ургъел батун буго гьал вилаятал гӀанкӀудал тӀанчӀи гӀадин рахъ-рахъалде лъутун инилан. Гьеб пикру дица Англиялде индал гьезул къираллъиялъеги загьир гьабун букӀана», – ян. Жиндирго пачалихъалъул гӀунгутӀабазул бицунаго, ГӀабдул-ГӀазизица хабар Алжиралдаса ГӀабдулкъадириде сверизабуна. Гьев багьадурасул къисмат цӀакъ имамасулалда релълъараб букӀана. Гьесул бицунаго, Шамилица абуна: «Алжиралда вукӀарав бусурбабазул гьев цевехъанги гъазаваталъе кумек щвечӀолъиялъ хьул лъун букӀараб хӀасилалде щвечӀо. Гьевги дунго гӀадин бащдаб нухда хутӀана. Нижеда ккун букӀана нижеца гъазават тӀолабго исламалъул гӀаламалъе гӀоло гьабулеб бугилан, амма нижее кинаб букӀаниги кумекги квербакъиги щвечӀо», – ян. Майданалда гугарулел черхалъул къуват бергьарал гӀолохъабиги рихьизарун, имамас абуна: «Гьадинал гьунар бугел гӀадамал султӀанасул цӀобалда гъоркь рукӀинчӀелани, нужер пачалихъалъул къимат борхилароан. Ниж абуни, кинаб букӀаниги квербакъиялдасан рикӀкӀад хутӀарал гугарухъаби гӀадин, сонаца къеркьана, рикь-рикьана. ХӀинкъичӀого, чӀалгӀинчӀого гӀемераб мехалъ тушбабазул къуват ккун рагъана. Алжиралдаса ГӀабдулкъадирица гьабулеб гъазаваталъ нижер ракӀ бохизабулаан ва рагъуде шавкъ цӀикӀкӀинабулаан. Пайда щиб, дур пачалихъалдаса нижер цонигиясе кумек щвечӀелъул? Нижер кӀиясулго къуватги лъугӀана ва рагъул майданги нижеца тушбабазе тезе ккана», – ян. СултӀанас нахъеги добго Мисриялъул суал борхана. Имамас абуна жив ИсмагӀил-пашада кӀалъазе Мисриялде инилан, гьелдаса султӀан цӀакъ вохана. Имамас турказул султӀанасул рикӀкӀен гӀемерал сайигъатаздаса инкар гьабуна. СултӀанас имам Мисриялде щвезавизе турказул рагъул флоталъул бищун лъикӀаблъун рикӀкӀунеб букӀараб ГӀазизия абураб гама битӀана. Истамбулалъул муфтий имам нухаригӀизе вахъана. Шамил имам Истамбулалдаса сапаралде вахунев вугилан рагӀидал, цойги нухалъ гьев вихьизе ва гьесулгун къо-лъикӀ гьабизе бокьарал гӀадамаз занкун цӀун букӀана ралъдал рагӀаллъи. Живго нухаригӀизе вахъарав султӀанасда Шамилица гьадин абуна: «БетӀерчӀахъаяв Хункар, инсанасда лъаларо гьесул гӀумру кидал лъугӀулебали. Россиялда хутӀарал дир лъимал дица тӀоцере Аллагьасде, хадур дуде аманат гьарулел руго. Дица гьитӀинав вас МухӀаммад Камил цадахъ вачунев вуго. Гьесул рекӀелъ гьитӀинго бижизе ккола хирияв аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокьи. Дир лъимал кида къадниги Россиялдаса дур улкаялде рачӀани, дир хьул буго дуца гьезул тӀалаб гьабилилан. Имамасул ахираб гьариялъе бетӀерги гьанкӀулаго, кваранаб кверги каранда лъун, султӀанас абуна: «Дица дуе рагӀи кьола, Аллагьасул кумекалдалъун, дир тӀолаго хӀукуматалъ гьезие хъулухъ гьабизе бугилан. Дуда кинаб букӀаниги ургъел чӀваге. Къиматав шайих, дур васал дир гьундузухъ бищун кӀудиял гьалбаллъун рукӀине руго. Гьезие хъулухъ гьаби нижее кӀудияб хӀурматлъун букӀине буго», – ян. ГӀабдул-ГӀазизие ракӀ-ракӀалъулаб баркалаги кьун, имам гамиде вахъана. Гама багъарун унаго, сверухъ рукӀанщинал гумуз-зузу гьабун, имамасе салам кьуна ва ралъдал рагӀалда вакӀарарав аза-азар чияс халат бахъараб гьаракь гьабуна. Имамасе нух битӀиялъе кьвагьулел кӀудиял гӀарадабаз гъугъалеб букӀана Босфоралъул жаниблъи. Шамилил рекӀараб гама цебесан тӀерхьинегӀан, гьелда хадув валагьун чӀун вукӀана султӀан ГӀабдул-ГӀазиз. АскӀор рукӀаразда гьес абуна: «Дида цӀакъ лъикӀ бичӀчӀула, досие щибго кумек гьабичӀого тей нилъер кӀудияб мунагь букӀин. ХӀеж борхулагогӀаги, жидерго мурадалде щвелев ватила гьев, иншааллагь, гьесул гьари Аллагьас къабул гьабила», – ян. СултӀан ГӀабдул-ГӀазизица Мисриялъул бетӀер ИсмагӀил-пашахъе хъвараб кагътида абулеб букӀана: «Дир мурад буго гӀусманиязул къадруяб тухумалъул хӀурматияв гьобол, нилъер пачалихъалъул бищун божарав гьудул Шамил имамасе дуца бажарараб адабги гвангъараб дандчӀвайги гьаби», – ян. Истамбулалда вукӀаго, Шамилида гьикъана, Туркалъ бугелда данде кквезе тӀокӀаб жо Дагъистаналда щиб букӀарабилан. Имамас абуна: «Дица Дагъистаналъул мугӀрузда тарал гӀадал бахӀарзал кирго ратиларо. Тушманасул тӀубараб аскаралда данде гьезул цо-цо чи вагъулев вукӀана», – ян.